Онтон Амматааҕы эдэр натуралистар станциялара 2018 сыллаахха Амма сиригэр-уотугар үүнээх эмтээх оттору туһанан чэй хас да көрүҥүн оҥороллор. Бу чэйдэри барытын наардаан кутан, тупсаҕайдык суулаан, дьоҥҥо-сэргэҕэ бэлэх, кэһии гыналларыгар анаан бэлэмнииллэр. Амматааҕы эдэр натуралистар станциялара хаһыс да сылларын төрөөбүт дойдуларыгар үүнэр эмтээх оттору, отонноох талах мастары туһанан чэй, сироп, барыанньа эгэлгэтин оҥороллор. Бу үлэлэригэр сыл аайы боруобаҕа атын үүнээйи састаабын үөрэтэн, эбэн уларытан иһэллэр. Ол курдук быйыл бэс эриэхэтиттэн минньигэс кэмпиэттэри оҥорон көрдүлэр. Бэйэбит үүнэр питомникка үүннэрэр эмтээх оттору киллэрэн, онно сиэмэлэрин хомуйан, уонна оттон биллэн туран биһиги саамай чэйбит буолар кучу оттон ферментированный чэй оҥорон таһаарабыт. Дьон онно сэҥээрэр. Онно оттон биллэн туран ити биһиэхэ бэйэбитигэр үүнэр хара моонньоҕон уонна малина ити сэбирдэхтэрин халыҥ сэбирдэхтэрин буккуйаммыт. Онутун биллэн туран биһи онно бу чэй оҥорорбутугар уруккаттан ити биһиги Аммабытыгар эмтээх отторунан дьарыктанар, чэйдэри оҥорор биһиги ытык кырдьаҕастарбыттан сүбэ аламмыт кинилэр туохтарынан рецептарын оҥоробут. Бу чэйбитин өссө интриэргээтиннэр биһин нобуорбутун үчүгдүк өссө дьон сэргэ сэҥээрин сэҥээрдин диэммит быйыл оттон ити бэс туорааҕын күөх эрдэҕинэ хомуйаммыт бэс туорааҕыттан туох оҥордубут кэмпиэт диэн оҥордубут сөп ону таһынан балан сиробун эмиэ оҥордубут. Чэйдэригэр ханнык эмтээх от киирбитин, туохха туһалааҕын ыйан барытын сиһилии суруйаллар эбит. Чэй наборугар маны таһынан хаһаайкаларга анаан сибэккилэр сиэмэлэрин, дьиэни ыраастыыр оттору угаллар. Холобур, набордары эрдэттэн былаанныыбыт, холобур, дизайнын тугун барытын эрдэттэн кыргыттары кытта сөбүлэһэбит. Онно маны угуохха наада, ону эбиэххэ диэммит бары эрдэттэн сөбүлэһэбит. Онно бу холобур бу Иван чай бэйэбит учаастакпытыттан хомуйаммыт угабыт, онно ол лечебный свойстволарын, онно туохха туһалааҕын барытын кылгастык суруйабыт, киллэрэбит. Боҕуруоскай от буоллун, пижма буоллун, бэйэбит учаастакпытыгар баар эмтээх үүнээйилэри барытын хомуйаммыт, бу наборбутугар киллэрэбит. Ол таһынан өссө элбэх сыллаах эбэккилэри, хиэбэккилэр хиэмэлэрин, хардааны хиэмэтин, акация, бэйэбит туох биһи условиябытыгар кыстаан үүммүт үүнээйилэр эбэккилэрин киллэрэбит. Билигин станция педагогтара эһиил туох саҥаны киллэрэллэрин толкуйдууллар. Отонноох үүнээйилэр араас көрүҥнэриттэн барыанньалары, сироптары оҥорорго холоноллор. Биһиэхэ билигин манна баар дьэдьэн барыанньата садовая земляника, садовая клубника бар, малина бар, моонньоҕон бар, онно ити ол сироп турар. Бэс сышкатыттан барыанньа онно сироба бар. Бастаан сироптубут аһа таки народын туохтарынан интернеттан, дьонтон хайдах туох эффективнайын онон көрөммүт туттабыт. Маннык барыанньаны кэлэр өтүтүгэр атыылыахпыт диэн былаан бар. Онтон олохтоохтор бэйэ дойдутун отуттан-наһаттан оҥоһуллубут чэйдэрин кэһиигэ, бэлэххэ биһирээн ылаллар. Бэс билэрбит курдук туга барыта туһалаах дии. Онон бу иһэ мармелад курдук диэтилэр, хадыр хаҥа туох. Онно бу сиэттэрбэр куораттаары сылдьабыт. Амма алгыстаах чэйигэр төрөөбүт дойду таптала, ахтылҕана, амтаннаах буолан, ыраах олорор биир дойдулаахтарбытыгар бастыҥ кэһии, бэлэх буолара саарбаҕа суох. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Саха телевидениетэ, Амма.